1 minute ago, edrych mlaen at Effesus Gwnaf. Beth yna? Dynnu. Battery 100%. Mae Iesu'n fwy na'i roddion, mae Efan fwy na'i ras, yn fwy na'i holl weithredoedd, o fewn ac o tu faes. Pob ffydd a nawn a ffyrdeb, mi lefan dan yn toi, ond arno'i hun ar wastad, edrych o'i llawer mwy. Gweld gwyneb fy yn wylydd, na'i'n henaid lawenhau, drwy'r cwbl ges I eto, neu fydd gaf ei mwynhau. Pan elan twy yn eisiau, pan bydda fi yn drist, tra cyfoeth felyn oenem, sirio laf Iesu Grist. Wel, bore da i chi gyd. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi. Dwi'n gweld bod yna rhyw 10 ohonoch chi wedi ymuno ar hyn o bryd. Bore da Doli, bore da Mari, bore da Ffion o Gaerdydd hefyd, a mae yna Chwanag yn dod hefyd. Mae'n braf iawn cael eich cwmni chi. Wel, dwi yn reid yr awena drosodd I Hyw yn y man felly, ac mae Hyw am mynd â ni I Effesus. Dwi'n I'm amdanoch chi os da chi'n edrych ymlaen I gamdar eich gwylio lenni a'i peidio. Ond fel da chi'n gwybod, yn ystod yr wythnosau dwytha yma, mae Hyw wedi bod yn mynd â ni ar daith, ac wrth gwrs ydyn ni'n mynd ar deithio Paul mewn gwirionedd. Da ni wedi bod yng Nghorinth, da ni'n mynd I Effesus, so dwi'n siŵr bod gennych chi rhyw syniad go dda lle fydda ni'n mynd wythnos nesa hefyd. Ond mae Hyw wedi gofyn I fi jyst dweud gair fel hyn ar ddechrau'r oedfa ac hefyd I ddeud gair a weddi. Ac dwi jyst eisiau tynnu'ch sylw chi bod yna apêl arbennig wedi cael ei ryddhau gan ddec, a dydy o ddim yn syndod gynnech chi glywed fod y mudiadau megis Cymorth Cristnogol, Oxfam, a hefyd TFund a achub y plant ac yn y blaen wedi dod at ei gilydd, a mae yna apêl ar gyfwng wedi'i ryddhau, sef apêl Covid-19 yn y byd felly. Ydyn ni gyd wedi bod yn gwrando ar y newyddion, ac ydyn ni'n gweld erbyn hyn bod y newyddion ni ddim cweit yn edrych gymaint ar yr hunan, ond I fod o'n edrych tu allan, a ydyn ni'n gweld erbyn hyn yn anffodus reality pandemic. A reality unrhyw pandemic ydy mae'r tlodion yn ein byd ni sy'n cael ei effeithio fwyaf. A dyna pam bod ec yn lansio'r apêl arbennig yma. A mi gewn ni'na hefyd yn y man gyfle I roi cyfle I ymateb. A cyfle hefyd efalla I sylweddoli be ydy dymder pandemig mewn poblogaeth, mewn gwledydd poblog iawn, mewn gwersylloedd I ffoaduriad ac mewn llawer I le sydd yn reality tu hwnt i'r hyn fedra ni ddychmygu.
Ac felly, mi fyddwn ni'na hefyd yn cael cyfle i ymateb. Da ni'n gobeithio ni Dduw sôn fwy am hynny, gawn ni ymuno efo'n gilydd yn rhithiol rhyw ben yn ystod yr dyddiau wythnosau nesaf yma. Ond ar ddechrau'n hwydfa, dewch i ni blygu pen a dewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw ein tad nefol, ydyn ni'n plygu ger dyfrondi yma yn cartrefi y bore yma. A da ni'n plygu ger dyfrondi yn dyrchafu denw di, yn rhoi clod i ti, ond ydyn ni hefyd yn methu peidio gwneud hynny, heb gofio am y rhai sydd fwyaf bregus yn byd ni. A da ni'n cyflwyno apêl dec yn arbennig i dofal di ar hyn o bryd. Da ni yn cyflwyno'n hunan, da ni'n cyflwyno yn rhoi, da ni'n cyflwyno yn gweddio dros yr rhai. A da ni hefyd yn gofyn i ti yn paratoi ni i fod yn lleisiol dros y gwan a'r rhai sydd yn wynebu anghyfiawnder yn byd ni. Ac felly o Dduw ein tad nefol, da ni'n gofyn i ti glywed yn gweddi ni os gweli di fod mor dda. Da ni'n cyflwyno roedfa mai ti, dwi'n cyflwyno hyw i ti wrth gyflwyno, ac yn gofyn hyn i gyd clod a gogoniant ac yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Braf iawn cael eich cwmni chi, a mi na i ista, mi a i'r ochr wan, a mi ga i wrando ar weddill y gwasanaeth. Diwrnod da i chi gyd. Bore da bawb. Diolch yn fawr iawn i Nan am yn hysbysu ni am yr apêl arbennig yna gan y weddi. Diolch i Lowri hefyd, fe oedd wrthi yn Facebook Live yr Ysgol Sul yn gynharach yn rhoi stori a chyflwyniad i'r plant. Da ni'n parhau ar yn teithiau, da ni'n parhau hefo'n hoedfaon Sul yma eto. Mae hi'n dal yn fis Gorffennaf ac yn bwriadu gwneud hynny yn ystod y mis a tan ddiwedd y mis, ac yna mi fyddwn ni yn sicrhau pregethwyr gwadd ac yn gwneud rhwngthoni ac yn gwneud fideos ar gyfer bore dydd Sul hefyd mwyn yn cadw ni fynd dros mis Awst yn ogystal. Oherwydd gyda diffyg bod na ganiatad gan y Llywodraeth i ni gyfarfod, gyda diffyg canllawiau wedi derbyn ar enwad heb roi caniatad i ni bellach a heb fod yn gwneud yr asesiadau angenrheidiol. Mae angen i ni gymryd yn hamser cyn bod ni yn ystyried ac yn rhoi pethau ar waith i fod yn ail gyfarfod eto. Rwan te, dyn ni'n cael mynd am dro i Effesus. Ac os ydych chi wedi bod yn y fan honno, ydych chi wedi sylwi mae adfeilion sydd yno bellach. Ond mi roedd ar un tro ar fyd y lle pwysicaf yn Asia. Pob peth yn digwydd yn Effesus a pawb yn mynd drwy'r lle yma. Ac os ydych chi'n gwneud rhywbeth yn Effesus, yna roedd yr ardal i gyd yn cael clywed am hynny. Ac felly mae Paul wrthi yn y fan honno, yn y man poblog hynny, yn plannu eglwys yno, ac yn hyfforddi rhai fynd allan nes i bod nhw, fel chlywsom ni o'r blaen. Dyn ni wedi bod yma o'r blaen rhai misoedd yn ôl erbyn hyn, wrth i ni sylwi ar araith Paul i'r blaenoriaid yn Effesus ac Actau 20. Oedd yn dweud bod o wedi bod ym mhob man yn rhannu holl air Duw hefo pawb mewn cartrefi ac yn gyhoeddus hefyd. Felly, maen nhw wedi bod wrthi yno yn rhannu, ac mi gliwn ni yr hanes yna mewn gwirionedd yn cael ei rannu yn Actau pennod 19. Ac mi ddown ni ar darlleniad yna ato chi oddi ar yr ap Beibl sydd i'w gael ar y we, wrth gwrs, ac yn ap hyfryd iawn yn y Gymraeg yn darllen drwy'r Beibl ar yn cyfer ni. Glywch y darlleniad yma felly am Paul yn dod yn ôl i Effesus eto. Actau 19.
Tra oedd Apollos yng Nghorinth, teithiodd Paul drwy'r parthau uchaf a daeth i Effesus. Yno daeth o hyd i rai disgyblion, a gofynnodd iddynt. A dderbyniaswch yr Ysbryd Glân pan gredasoch? Byddai'n trwythau wrtho. Naddo, ni chlywsom hyd yn oed fod yna Ysbryd Glân. Dywedodd yntai. A pha fedydd yntai y bydyddiwyd hwy? Atebasan trwythau. A bedydd Ioan. Ac meddai Paul. Bedydd edifeirwch oedd bedydd Ioan. Ac fe ddywedodd wrth y bobl am gredu yn yr hwn oedd yn dod ar ei olef. Hynny yw yn Iesu. Pan glawsant hyn, fe bedyddiwyd hwy i enw'r arglwydd Iesu. A phan roddodd Paul i ddwylo arnynt, daeth yr Ysbryd Glân arnynt, a dechreuasant lefaru a thafodau a phroffwydo. Yr oedd tua 12 ohonynt i glir. Aeth i mewn i'r synagog, ac am 3 mis bu'n llefaru'n hi yno, gan ymresymu a cheisio'i hargyhoeddi yn hilch teyrnas Duw. Ond gan fod rhai yn ymgaledu ac yn gwrthod credu, ac yn difennu'r ffordd ymwydd y gynulleidfa, ymell diodd oddi wrthynt gan gymryd i ddisgyblion oddi yno, a pharhau i ymresymu bob dydd yn arlithra Tyrannws. Parhaodd hyn am 2 flynedd, nes i holl drigolion Asia yn Iddewon a Groegiau clywed gair yr arglwydd. Gan mor rhyfeddol oedd y gwirthiau yr oedd Duw'n i gwneud trwy ddwylo Paul, byddai pobl yn dod â chadachau a llieiniau oedd wedi cyffwrdd â'i groen ac yn ei gosod ar y cleifion, a byddai clefydau yn ei gadael a'r ysbrydion drwg yn mynd allan ohonynt. A dyma rai. A dyna ni, darlleniad yna o Actau penod 19. Paul yn dod o Gorinth ac yn pasio heibio Effesus ac yn addo yn y fan honno. Mae o ar y brys i fynd yn ôl adre rwsyd. Yn addo yn y fan honno, mi ddoi yn ôl eto ac mi dreiliau i fwy amser yn eich plith chi yn rhannu am yr arglwydd ac am yr efengyl fendigedig yma sydd genon ni. Ac mae o'n cyflawni a ddewid, fel y byswn ni'n disgwyl yn hanes Paul. Ac mae o'n dweud trwy nerth Duw, os Duw ei mynd, mi ddoi yn ôl. Ac mae o'n dod yn ôl, ac mae o'n treulio 3 blynedd bellach yn Effesus, yr cyfnod hira iddo fo dreulio yn unlle, dwi'n meddwl. Ac mae o cael ei wrthod ar y cochwyn yn y synagog. Wedi bod wrthi'n y fan honno, yn mynd ati i fod yn darlithio wedyn yn neuadd Tyrannws. A'r neuadd yna, yn llogi'r neuadd neu yn cael cyfle i fod yn y neuadd yna, pobl yn gwrando arno fo. Doedd ddim rhaid iddyn nhw godi i capel eu hunain, roedd y neuadd yna ar gael ar eu cyfer nhw. Ac mi roedd Paul wrthi yn y fan honno. Achos be mae o'n sylwi yn Effesus ydy bod na ffydd anghyflawn yno. Bod nhw wedi cael eu bedyddio, bod nhw wedi dod yn Gristnogion, bod nhw wedi clywed am Iesu Grist ac wedi ymateb i'r neges yna am Iesu Grist. Ond na wydden nhw ddim byd am yr Ysbryd Glân. Nid ydym ni wedi clywed sôn bod yna Ysbryd Glân hyd yn oed. Ac roedd rhywbeth felly ar goll. Roedd ffydd yr Effesiaid, yr criw bach oedd yno, yn ddiffygiol yna. Rhywbeth yn angenreidiol arnyn nhw. Roedd na nid yn gymaint bod yna damed ar goll yn yr jigsaw, ond yr oedd yna rhywbeth elfennol ar goll yn y fan yna. Falle bod chi'n gweld rhywbeth ar goll ar wal tu ôl i mi heddiw yma. Dwi wedi dynio mwyn i chi falle sylwi neu beidio a sylwi. Achos pan mae rhywbeth yn mynd ar goll, weithiau, da ni ddim yn sylwi am beth amser, da ni jyst yn cario ymlaen. Nes bod ni'n meddwl, lle ath y peth ar peth, felly, pan da ni angen o, da ni'n sylwi bod o ddim genon ni. Ac mi roedd yr Ysbryd Glân yn y fan yma, mi roedd nhw angen yr Ysbryd Glân.
ond doedd o ddim ganddyn nhw, a bydd o rioed ganddyn nhw i gochwyn, ac felly mae Paul yn mynd ati i fod yn cywiro'r cam yna, ac i fod yn rhannu'r Ysbryd Glân hefo nhw. Be dydd Ioan wydden nhw amdano fo yn unig. Be dydd Ioan fedyddiwr oedd wedi bedyddio i edifeirwch a galw pobl i droi yn ôl oddi wrth i pechodau. A hynny'n beth ardderchog i'w wneud, ac mi roedd dyn o'r enw Apollos wedi bod wrthi ynglyn â'r gwaith yna. Ac roedd o wedi gadael bellach a di mynd i lle fuodd Paul cynt yng Nghorynth. Ac yn y fan honno, maen nhw'n dod o hyd iddo fo, ac yn ei groesawio, ac yma'n fynd ati i gyflawni'r diffygion, falle, ar hyn a wyddefo am yr Ysbryd Glân. Maen nhw'n mynd ati i rannu hefo fynter mwyn iddo fo gael cyfle i rannu holl gyngor Duw, fel y mae Paul yn ei wneud yn ogystal. Yr ysbryd felly sydd yn angenrheidiol. Mae Effesus bellach yn, sbiwch chi yno, yn adfeilion. Dyn ni ddim yn gwybod lle roedd neuadd Tyrannws. Enw ryfedd ar neuadd mewn gwirionedd, lle roedd Paul yn darlithio bob pnawn, achos dyna be fydden nhw'n ei wneud yn y pnawn, mae'n debyg, pan oedd hi'n boeth, ddim cymryd siesta, darlithio a dysgu. Ac mi roedd Paul yn cael dysgu am y ffordd ac am Iesu Grist. Neuadd Tyrannws, y teirant oedd Tyrannws, rhyfedd galw neuadd yn ôl enw rhyw teirant felly, pwy oedd y teirant dybed, ond yr oedd o'n le i ddysgu. Y lle hwnnw wedi mynd ar goll ac yn adfeilion bellach. Nid yr adeilad oedd yn bwysig o ran be oedd yn cael ei rannu, ond yr hyn oedd yn cael ei rannu yno. Felly, da ni'n ei weld yn yr wyddgrig hefyd yr dyddiau yma. Da ni'n gweld, os da ni'n mynd i fyny am gyfeiriad sychdyn ar bypass yn y top na, da ni'n gweld neuadd y sir wrth ein brysur yn ei dymchwel hi, yn ei dod â hi i lawr, yn neuadd Tyrannws ninnau, yn dod i lawr ac yn cael ei gwneud yn adfeilion bellach. Felly yna rhyw damed ohoni yn cael ei chadw, ond y tameidiau di-angen yna ohoni yn cael ei dymchwel i lawr. A dyn ni'n meddwl am neuadd ninnau hefyd yn yr wyddgrug a llawer o lefydd eraill. Godwyd, fama wedi para dipyn hirach na neuadd y sir. Fama wedi'w godi, Capel Bethesdas 1863, Capel yr Safles 1819 cyn hynny. Wedi cael cyfle yn ystod yr wythnos i roi banner ar y blaen ar cefn sydd yn sôn am yr adnod yna, ffydd gobaith cariad. A'r hyn dyn ni angen yn y cyfnod yma, y gobaith sydd i'w gael yn arglwydd Iesu Grist. Ffydd yn ddoef a chariad i'n cynnal ni hefyd, a bod ni'n dal ati am yna ynglyn â'r gwaith yna, yr yden ni'n y dyddiau hyn. Y gwaith yr un fath, y neuadd, y lle o gyfarfod, dyn ni ddim yn gallu ddefnyddio fo. Ceir graddau mae o at iws i rannu'r efengil, y mae neuaddau ni yn iwsful hefyd. Ond, yn ni'n cofio, chymod, hyd yn oed pan godwyd y llefydd yma, capeli mawr ni, pan oedd na fynd ar grefydd yn ymplith ni yng Nghymru, yn nghanol y 4edd ganrif ar 15, a phethau ar ei hanterth bryd hynny. Roger Edwards a'i gofadael tu allan i'r capel yn y fan yna. Eto i gyd yn cael codi capel, cynulleidfaoedd llawn eto'n hiraethu am rywbeth oedd wedi mynd ar goll yn eu plith nhw. Ac mae o'n sôn yn yn hemyn i dyn ni am ei chanu rwan, rhif 592. A mae o'n sôn o ganol y cyfnod yna o dwf ac o lwyddiant ac o gynulleidfaoedd llawn ac adeiladau newydd hardd yn cael eu codi. A mae o'n sôn am yr angen am yr Ysbryd Glân. Ysbryd Glân golomen nef, gwrando'n rasol ar ein llef, medda fo. Eithom yn wywedig iawn, disgyn
yn dyddwyfol ddawn. Roi disgrifiad ohonyn nhw bryd hynny. Oer ein serch a gwan ein fydd, ein hosana'n ddistaw sydd tred. Tred Ysbryd Glân, enyn ynom nefol dan. Mi glywn yr emyn yma yn cael ei chanu gan clwy yn ogystal. Ysbryd Glân, Hyfryd iawn. Yr ysbryd yna o'i golli, ydym ni'n sylweddoli yn bod ni wedi golli o, bod ni i angen o. Doedd yr disgyblion yma oedd yn Effesus ddim hyd yn oed yn gwybod amdano fo, yn gwybod be oedden nhw wedi i golli i gochwyn, felly doedden nhw rioed wedi cael i brofi fo. A dyna mae Iesu'n dod i'w gyflwyno i'r byd ac i'w roi i'r byd y cyflawnder bywyd yna sydd i'w gael ynddo ef, y llawnder yna sydd yn canoli arno ef. Medde fo wrth iddo fo ddisgrifio ei hun fel y bugail da. Mae o'n dweud ni ddaw'r lleidr ond i ladratag i lad ac i ddinistrio. Rwy fi wedi dod mwyn i ddynion gael bywyd a'i gael yn ei holl gyflawnder. Ac mi welwch chi yn y fan yna pysgodyn yn nofio yn y môr. Pysgodyn yn nofio mewn dŵr. Wel, angen dŵr y mae pysgodyn. Nid angen dim byd arall i fod yn ynddo fo. Dydy pysgodyn ddim angen beic. Dydy pysgodyn ddim angen tân i fynd ato fo gyda'r nos na theledu na dim byd arall. Mae angen dŵr i nofio ynddo fo. Y mae y Cristion yn cael cynnig y cyflawnder bywyd yna sydd i'w gael yng Nghrist. Mae'r Cristion angen yr Ysbryd Glân mwyn dod â'r cyflawnder bywyd yna ato i fe'i hun. Mi roedd
yr Cristnogion yma yng Nghorint, fe roedden nhw, yn Effesus yn Cristnogion felly. Wedi derbyn Iesu Grist, wedi credu yn Iesu Grist, wedi cael ei bedyddio gan fedydd oedd yn anghyflawn rwsyd. Bedydd ydi feirwch, yr un bedydd ac yr oedd Ioan yn ei ddefnyddio. Ac mewn gwirionedd, yma bedydd pob un ohono ni. A dyn ni wedi cael yn bedyddio fel plant, neu fel oedolion wedyn. Mae bedydd pob un ohono ni yn anghyflawn, nes yn bod ni wedi dod i brofi ac adnabod drosom yn hunain y cyflawnder bywyd yna sydd i'w gael yn Iesu Grist. Ac mae'r arglwydd Iesu Grist yn rhoi ysbryd i ni, mwyn i ni gael derbyn y cyflawnder bywyd yna sydd i'w gael ynddo ef. Mae o'n paratoi ar yn cyfer, mae o'n dweud bod o wrth i ddisgyblion bod o'n mynd i roi ysbryd iddyn nhw i fod gyda nhw bob amser, i'w diddannu nhw, i fod yn gwmni iddyn nhw, i'w donio nhw, i'w dysgu nhw, ac i roi pob beth sydd i angen arnyn nhw mwyn iddyn nhw gael byw y bywyd Cristnogol. Gymaint ydy angen pob un ohono ni yn unigolion am yr Ysbryd Glân. Gymaint ydy angen yr eglwys heddiw am yr Ysbryd Glân yn ogystal. Ac mae Paul yn ymwybodol iawn o hynny, dwi'n meddwl, wrth iddo fod wrthi yn dysgu yn Effesus. Yn rhannu am y cyflawnder yna sydd i'w gael yn Iesu Grist. Ac mae o'r rhannu hefyd am waith hanfodol yr Ysbryd Glân. Ac wrth iddo fo sgwennu atyn nhw wedyn, yn y llythyr bendigedig yna, at yr Effesiad. Roedd o'n ni sgwennu ar ôl y madael a nhw, ac ar ôl bod yno am gyfnod o 2 mlynedd, ac ar ôl i'r holl ardal gael clywed am yr Efengil, ac i eglwysu gael ei plannu allan ym mhob man. Dyna oedd yn arwydd o'r bywyd a bod yr ysbryd yn ei plith nhw. A mae o'n ei atgoffa nhw o'i hangen cwbl angen am yr Ysbryd Glân mwyn byw y bywyd Cristnogol. Ac mi welwn ni o wrthi drwy lythyr yn cyfeirio at yr Ysbryd Glân droion a thro. Ac at y cyflawnder yna sydd i'w gael yn Iesu Grist yn ogystal. Wrth ddechrau llythyr yn mhenod 1, mae o'n dweud, clod i Dduw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Mae wedi tywallt pob bendith ysbrydol sy'n y byd nefol arno ni, sy'n perthyn i'r Meseia. Gyda Iesu, da ni'n cael ac yn derbyn pob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd. Ni'n dweud yn aml, pob bendith arno chi. Wel, yng Nghrist rydyn ni'n derbyn y pob bendith yna a'r Ysbryd Glân sydd yn ei dwyn y bendithion yna i gyd ato ni. Mae wedi tywallt, medda fo'n adnod 8 wedyn, ei haelioni arnom ni ac wedi rhoi o'i thineb a synwyr i ni. Mae wedi rhannu ei gynllun dirgel gyda ni. Roedd wrth ei fodd yn gwneud hyn. Mae wedi gwneud y cwbl drwy'r Meseia. Trefnu ddod a phopeth sy'n bodoli yn y nefoedd ac yrddeur at ei gilydd dan un pen, sef y Meseia. Bydd yn gwneud hyn pan bydd yr amser iawn wedi dod. Cyflawnder yna sydd yng Nghrist, a'r gras yna sydd yn ddoef i gyd, yr haelioni rhyfeddol yna wedi dywallt ato ni a'i ddwyn atom trwy'r Ysbryd Glân. Ac wedyn, wrth ddarfod y benod, mae ganddo le ar ein cyfer ni, a mae gynnon ni berthynas â'r Meseia. Wrth ddod i gredu yno, cawswch eich marcio gyda sel sy'n dangos eich bod yn perthyn iddo. A'r sel hwnnw ydy'r Ysbryd Glân oedd wedi ei addo i chi. Yr ysbryd ydy'r blaendal sy'n gwarantu'r ffaith bod lle wedi gadw ar ein cyfer ni. Yn y diwedd, byddwn yn cael ein gollwng yn rhydd i'w feddiannu yn llawn, rheswm arall i'w foli am ei fod mor wych. Yr ysbryd yn selio ac yn rhoi ernes
blaendal i ni o'r nefoedd i hun. Felly, chymod, da ni yn meddwl sut fydde pethau wedi parhau yn Effesus. Oni bai bod Paul wedi dod yno ac wedi rhannu'r Ysbryd Glân ac am yr Ysbryd Glân, a'r angen yna am yr Ysbryd Glân hefo'r Cristnogion oedd yno. Wel, drai mond meddwl na fydde pethau ddim wedi parhau yn hir iawn. Sut oedd Paul yn gwybod bod nhw heb yr Ysbryd Glân? Be oedd yn dangos yn eu bywydau nhw nad oedd gennyn nhw ddim profiad ehangach. Doedden nhw'n di clywed am Bentecost, doedden nhw'n di clywed am gyflawni'r addewid yna oedd Iesu wedi rhoi i'w ddisgyblion. Fe anfonaf yr Ysbryd Glân. Eich llenwyr chwi a nerth oddi uchod. Oedden nhw'n ofnus, oedden nhw yn ddihyder, oedden nhw yn brin i gobaith am y dyfodol. Bosib iawn i bod nhw. Ac yn y llythyr yna, mi welwn ni sut math o Gristnogion ydyn ni heb yr Ysbryd Glân hefyd. Mi welwn ni nad oes modd i ni gael sicrwydd yn bod ni'n ddiogel yn wylo Duw heb yr Ysbryd Glân. Dyn ni heb y sicrwydd yna. Mae Duw wedi'n selio ni a'i Ysbryd Glân, meddai Paul wrth yr Effesiad. A pan ydych chi'n selio rhywbeth, ydych chi yn ei gadw fo, a ydych chi'n dweud, reit, mae hwn werth i gadw, mae hwn yn werthfawr, ac mi na i gynnal o a'i gadw fo yn saff yn y fan yma. Ac mae Duw yn selio ni na gyda'i Ysbryd Glân ac yn rhoi i ni sicrwydd yn bod ni'n saff yn ei ddwylo ef. A fysa gennon ni unrhyw obaith heb yr Ysbryd Glân. Gobaith am yr hyn a ddaw. Ac meddai ni fel Cristnogion, mae angen gobaith, ond nid yw obaith gwag mo hwnnw. Mae angen y gobaith Cristnogol arno ni, ac mae'r gobaith Cristnogol yn rhywbeth sydd yn fwy na wishful thinking, fel da ni wedi sôn o'r blaen. Sydd yn fwy na gobeithio am ryw ddydd heilog a daw eto hael ar fryn, ond mae o'n seiliedig ar addewid sicr Duw, sydd yn dwyn gobaith i'r Cristion felly. Gobaith bod yn dyfodol ni yn ei law, bod yn dyfodol ni yn fwy sicr hyd yn oed ac yn fwy gogoneddus na'n gorffennol ni. Ac mae hynny wir am yn eglwysu ni hefyd yn y gobaith yna. Yn gobaith mae'r Ysbryd Glân yn ei roed i ni, allwn ni fod yn sicr ynglyn a'n dyfodol. Ac yn yr gobaith ysbrydol yna, yn unig yma angen i ni ymddiried felly. Bydd yn dyfodol ni yn fwy nac unrhyw oes aur fydd yn ymplith ni yng Nghymru neu'n unlle arall mewn oes a fi. Fe fydd yr Ysbryd Glân ynglyn a'n heglwys ni'r adeg hynny, ynglyn a'n gwlad ni. Wrth i ni ymddiried yn dyfodol i'r arglwydd ac i'r Ysbryd Glân. A mae o'n rhoi gobaith i ni ynglyn â'r dyfodol yna, a bydd o'n bendithio eto o'n bod ni yn ei geisio fo. Rhoi gobaith i ni. Ernest, down payment o'r nefoedd ei hun, ac o'r hyn sydd gan Dduw ar yn cyfer ni. Nid ni sy'n talu, nid ni sydd rhoi y down payment i lawr, ond Duw sydd wedi talu, Duw sydd wedi rhoi'r ernest, wedi rhoi'r Ysbryd Glân i ni, yn obaith ac yn sicrwydd o'r cyfan oll a ddaw i ni yn y man, y pob bendith ysbrydol yna sydd i'w gael yn y nefolion leoedd. Wrth fynd ymlaen drwy'r llythyr yma, mae Paul yn sôn hefyd am angen yr Ysbryd Glân yn y mater o undod. Mae yr ysbryd sydd yn rhoi undod
i'r Cristnogion hefyd ymrowch, medda fo, i gadw ar hwymyn tangnefedd yr undod y mae'r ysbryd yn ei roi. Heb yr ysbryd, dyn ni yn cael yn gwahanu felly. Mae yna bethau yn dod rhyngom ni. Na ddylen nhw ddod. Mae yna sectariaeth yn dod rhyngom ni. Mae'r ysbryd yn huno ni hefo'n gilydd a'n gwaith ni ydy ymroi i gadw'r hodd yna mae'r ysbryd yn ei roi ni. Ac mae'r ysbryd yn uno pob Cristion hefo'i gilydd oherwydd yr un ysbryd yr ydyn ni yn ei rannu. Ac mae hynny i'w weld a'i deimlo pan dyn ni'n dod i gyfarfod a'n gilydd. Mae o'n sôn hefyd yn y bedwaredd benod am ddoniau'r ysbryd. Ac heb y doniau yna, dydyn ni ddim wedi'n donio i wasanaethu yn gilydd ac i wasanaethu yr arglwydd. Ddim wedi falle'n bod gennon ni ddoniau naturiol, ond dyn ni ddim yn sylweddoli bod nhw wedi'w rhoi adeiladaeth yr eglwys ac bod nhw'n cael i codi rwsyd a'i coleddu gan yr arglwydd wrth iddo fo roi yr ysbryd i ni ac wneud y doniau yna yn ddefnyddiol yn ei law. Dydyn ni ddim yn cael yn adeiladu, dydyn ni ddim yn cael yn uno hefo'r arglwydd Iesu. Ys dim modd i ni gael yn adeiladu i fyny ynghyd heb yr ysbryd glân. Ac mi rydyn ni'n gweld dyma fel y ma hi'n wir, fel roedd Roger Edwards yn ei deimlo, oer ein serch a gwan ein ffydd, ein hosanna yn ddistaw sydd. Ac felly, sut ydyn ni'n mynd ati i geisio yr ysbryd glân yma? O sylweddoli yn hangen llwyr ni amdano fo yn yr eglwys. Ydyn ni'n sylweddoli yr angen yna? Ydyn ni'n sylweddoli bod ni hebddo fo i raddau helaeth? Oes ydyn ni'n oer yn ffydd a gwan yn serch tuag at bethau'r arglwydd? Ydych chi wedi sylweddoli bod y llun yma wedi mynd yn y cefndir? A ydych chi'n gweld yr oel yr hoelion oedden ni gynnal o ar y wal felly? Mae'r llun wedi dynnu i lawr a ni'n gweld awen yn gwylio rwan wedi gwneud emyn yn dilyn gweld llun ac sôn am Emynau ar ffordd yna hefyd wedi ysbrydoli hithe yn cofio ni'n at hithe ac at Alun ar yr adeg yma. Dyn ni angen sylweddoli bod yna rhywbeth ar goll. Angen sylweddoli yn hangen am yr ysbryd glân. Paul hefyd yn ei lythyr at yr Effesiad yn deithio nhw am beidio a thristau yr ysbryd. Peidio a mynd ati i anwybyddu ac i wrthod arweiniad nac ymwneud yr ysbryd gyda nhw fel unigolion ac fel eglwys. Peidiwch a thristau ysbryd glân Duw. Peidiwch a mynd yn groes iddo fo. Mae'r ysbryd na fel golomen, a mae o'n gradur sensitif. Drydydd person y drindod yn ystyriol o'r man y mae o'n rhoi i draed i lawr. Ac os nad oes heddwch iddo fo yno, os nad oes lle iddo fo yno, neith o ddim dod i lawr i'n plith. Peidiwn ni i dristau o drwy anwybyddu, drwy wrthod, a drwy beidio gwneud lle iddo fo. Mae o'n dweud wrth yna hefyd am gael ei llenwi ganddo. Beidiwch a cael eich llenwi gan win, medda fo, ond llanwerch wi ar ysbryd glân. Ydy o lond yn bywyd ni? Beth sydd yn llenwi'n bywyd ni? Ydy o lond bywyd yn heglwys ni? Mae angen cael yn llenwi ag ysbryd glân Duw. Ac mae o'n dweud hefyd wrth annog yr Effesiad yma, a dweud wrthyn nhw bod nhw mewn brwydr ysbrydol ar ddiwedd y llythyr, menod 6. Mae o'n dweud wrthyn nhw hefyd am bod yn gweddio bob amser yn yr ysbryd. Dyn ni ddim jyst yn byw ar lefel y corff, dyn ni'n byw
yn yr ysbryd. Mae'n bywyd ni i'w gael yn yr ysbryd. Ac yr ysbryd sy'n dod â ni un-lain hefo bwriadau ac ewyllus Duw i hun. Pam y bydden ni felly yn bodloni ar ddim llai na'r llawnder yna sydd gan yr arglwydd Iesu ar yn cyfer ni, na'r llawnder yna yma'r Ysbryd Glân yn ei ddwyn ato ni. Bydde di ni ddyhau fwy am ddylanwad yr ysbryd yn plith, mwyn i ni gael profi'r llawnder bywyd yna yma'r arglwydd Iesu yn ei gynnig i ni, ac wybod bod y cyfan sydd ei angen arno ni o ran yn bywyd ysbrydol a'n bywyd a'r bendithion, pob bendith ysbrydol yna i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Felly nawn ni ofyn am y llawnder. Nawn ni ddiolch i'r arglwydd bod y llawnder ar gael. Nawn ni gyflwyno'n hunain iddo fe mewn gweddi. A nawn ni aros yn yr ysbryd a chadw'n hunain hyd y gallwn ni mewn yn yr ysbryd wrth i ni weddio. Dwch i ni blygu pen i gloi ac i ddilyn hynny. Mi gliw ni ganu o Caersalem, Caernarfon. Iesu, rwyt ti'n ddigon. Ni weddio. Dduw ein tad, ni'n diolch i ti am y cyflawnder yna sydd yn perthyn i ni yng Nghrist, y cyflawnder bywyd yna. Heddwch, llawenydd, cariad di ben draw, gras yn llifo tuag atom. Cyfiawnder gerdfron, dedwyddwch, diddanwch, pob peth y gallwn ni feddwl amdano fo sydd ei angen arno ni fel bodau dynol yn gorff meddwl ac enaid yn cael ei gyfrannu i ni yn yr arglwydd Iesu Grist a goth law di dy hun. Dyn ni'n diolch i ti arglwydd am bob bendith materol dyn ni yn ei fwynhau. Yn gwybod mae oddi wrtha ti yma'r bendithion yna yn dod. Helpa ni fod yn parod i'w rhannu nhw arglwydd ac i ddiolch i ti ac i dy gydnabod di amdanyn nhw i gyd. Gofal iechyd sydd i ni ar hyn o bryd. Dyn ni'n cyflwyno pawb i ti sydd ar yn meddyliau ni mewn gweiledd ar hyn o bryd. Dorad y law arnyn nhw arglwydd y law iachusol dy hun, bendithiau'r rhai sydd yn gweini ac yn gofalu arglwydd. Diddanwch a heddwch a chysur a chalondid arglwydd. Dyro i'r rhai sydd wedi'w bwrw i lawr ac yn brofedigaethus ar hyn o bryd. Ni'n ei cynnal nhw ac yn cyflwyno nhw i chdi yn dirio'n arglwydd gan wybod y byddi di yn ofalus ohonynt. A dyn ni'n gofyn i ti am y llawnder bywyd yna mae'r ysbryd yn ei ddwyn ato ni. Llawnder i deglwys, bywyd i deglwys, llawenydd i deglwys wrth iddi dderbyn o Ysbryd Glân. Arweiniad sicr a gobaith am y dyfodol. Gad i ni osod yn gobaith yno ti dy hun. Gad i ni fod arglwydd yn bobl sydd yn barod i aros yn yr ysbryd, i gael yn cynnal ynddo ac i gael yn llenwi ganddo fo o ddydd i ddydd. A phrofi'r cyflawnder yna sydd gen ati i'w rannu gyda phob un ohono ni yng Nghrist. Mwyn ei enw. Amen. Felly, mi ddown ni a chanu emyn efo'n gilydd os gallwn ni, a gobeithio wythnos nesaf hefyd, a gawn ni gyfle i fod yn cyfarfod efo'n gilydd ac i rannu chdi bach efo'n gilydd am yr apêl yma ac am y cyfnod mae dyn ni wedi bod ynddo fo, am yn obeithio'n ar gyfer gwyliau ac ati ac ar gyfer y dyfodol a'r tymor newydd fydd yn dechrau ym mis Medi. Gwyliwch am yr coeddiadau ni gael gweld sut y gallwn ni fod yn cysylltu ar digwyddiadau fe gennym ni yn ystod yr wythnos i ddod. Cwrs ar fore Mawrth a siat ar nos Iau hefyd.
Gai droi y sgrin ac i ni fod yn gwrando ar Cynan a'r Rhys yn canu Iesu Iesu, rwyt ti'n ddigon. Ti'n ddigon, rwyt ti'n llawer mwy na'r byd, mwy trysorau sy'n dy enw, na thrysorau'r Indiau gyd. Oll yn gyfan, oll yn gyfan, ddaeth i meddiant gyda'n Duw. Mae gwedd dy wyneb grasol yn rhagor i llawer iawn, ar bob peth a welodd llygaid, ar hyd wyneb ddaear lawn.